Ойууга ийэ уолун сэриигэ атаара турара ойуулламмыт. Сайын алааска сэргэ аттыгар ийэ оҕотунаан куустуһан турар. Алгыс тылын этэн сүүһүттэн сыллаан эрэр. Уол хоргутан төҥкөйөн турар. Олус долгутуулаах, ыарахан түгэн. Алааска ийэ биэ кулунчугун кытта аймана сүүрэр. Халлаан кытта сайыспыттыы былытынан бүрүллүбүт. Сэрии диэн тылга ыар санаа барыта тиһиллэр курдук. Маннык кыра аластартан төһөлөөх элбэх эр дьон барбыта буолуой? Олортон үгүстэрэ төннүбэттии букатыннаахтык барбыттара. Ол эрэн эрэл, итэҕэл, таптал күүһүнэн эргиллэн кэлбиттэр, саҥа олоҕу уһансыбыттара. Ийэ дойдубут кыайыы өрөгөйүн билбитэ. Быйыл Аҕа дойду Улуу Кыайыытын 80 сыла. Ийэ дойдуну хорсуннук көмүскээбит буойуттарга үйэлэргэ албан аат. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат.